Aremi a kahua mwena wa Nyeri ni maikete uhoya kuri thirikari makienda imarehere utaramu mweru na wa kiriu wa guthia kahua uria marauga ati ukumateithiriria guthia kahua wega na ihenya na njira itari na goro. Hizo mashini zinatumia maji mingi sana, lot of water, na hiyo inamaanisha lazima zitumie lot of power wakati mmoja. Bwana Waziri, it means the overhead cost of maintenance inakuwa very high. No ministry iganda yugite ati mathina ma murimi wa kahua kaingi marehagwo ni mitaratara itari mirunge ya kwendia kahua, undu uria utemagira njira turia ni metukiita broker aria maguragira murimi kahua gake na thogora wa thi no makendia mabururi-ini mangi ma nanja na thogora wa iguru. Ithabu riri ndio minister wa iganda aroiga no nginyagia ricenjio. Inaonekana kwa screen yule anataka kununua na ununua akiwa popote pale yako. Akiwa New York ana bid for your coffee akiwa huko. Coffee iko huko kwa warehouse, iko secure and properly, ananunua anakuja kuchukua. Tunaelewana? Na wewe unajua amenunua nini? Amenunua kwa bei gani? Aremi no marenda mihango ya kuhurira kahua ndari icenjio niguo murimi agakoragwo ari muira wa uria uragura kahua gake na aragura na mbeca cigana atia. Andu ni maheo license na magithii kwendia kahua kao gatikendagio matari hau. Ni undu kendio matari hau no mwaka karethii. Arita njira ya kugitira murimi, thirikari ya kaunti ya Nyeri yugite ati ni ambiririe mutaratara wa guthondeka watho uria ugutigirira ati indo ciothe iria iratonyo kaunti-ini iyo cia kuhuthirwo ni murimi ni cia thurimwo na kinyi niguo gutigirira ati ni nginyiru kiro iria ciagirire. Riu ni ithuita county government tukoiga ni tukuruta watho ati input ciothe igiuka Nyeri kuri policy ndero iraharirio ni bwana Kenywa na team yake. All the inputs coming into Nyeri County should be taken through a vetting process before they get to the farmer. Ruhuana tari rwimbo rwa mwihoko arimi metarire kuona makinya ma mbere ma gucokia kahua riri niguo mone utiganu wa ciaraniro cia ihinda riri iria iguana kiugo gwa kiugo na ciaraniro cia hau gabere. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni. Lakini kiro